Ca thiaŋ kɛ mal. Ɛ tɛ̈th lɔaacdɛ kɔn ɛ la̱r Kuoth ku cɛ kɔn ɛ nööŋ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ cäŋ kɛ diɔ̱k kä juɔk. Ku bi kɔn min ci rialikä kɛ kui̱dan bi kɔn rɔ ben ŋiɛc kɛ jɛ. Banɛ lath rɛy jɔam. Ku bi nɛy diaal tin go̱r kɛ ka̱n tëëk mi do̱raar kɛ Kuoth bi kɛn ɛ wä liŋ. Ɛn yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t in wä ci Kuoth lɛ luɔ̱ɔ̱c ɛn walɛ nɛmɛ nhiamdun. Bia jɔwdä lɛ liŋ. Juɔk i̱ caŋ i̱ ci te ka̱n kɔn ben. Tämɛ ɛ ben kɛ yɛ kɛɛl ɛn banɛ Kuoth ka̱m, banɛ Kuoth la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kä lar yɛn diaal tɛ̈th lɔaac yɛn i̱ diaal tin bi te kä la̱a̱ny tin bi jɔw mɛ liŋ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruac kɔn kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Ku ci ji̱th jɛ lar ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn thuɔ̱k kɛ ɛn tëk. Duɔ̱ɔ̱p kɛl banɛ lat ɔ kä kɛn diɔ̱k ti̱ti̱. Kɛl banɛ lat banɛ ruac kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn banɛ lɛ wä liŋ kärɔa dɔ̱diɛn. Ɛn wä Yecu ɛ thuɔ̱k kɛ tëk. Banɛ kɛ wä liŋ kɛ gua̱a̱th in dɔ̱diɛn kɛ ni̱n in kɔ̱kiɛn. Ɛn banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuɔth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak mɛ lɛn i̱ loc tɛth mi di̱i̱t Kuäär. Ku ci kɔ ka̱m gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö bakɔ ruaacni ku liŋ kɛ jɛ. Tin ca rialikä ɛ duɔlu kɛ kui̱ nɛɛni ku diaal tin go̱o̱r kɛ thuk ku ti gɔw. Ɛn i̱ käm ni mɔ bakɛ liŋ ɛ kɛn gua̱a̱th mɛ kɛ cäŋ mɛ walɛ nɛmɛ. Kɛ kui̱ kä min ci Yecu jɛ lar i̱ ɣän duɔ̱ɔ̱p. Kä cɛ lar i̱ thuɔ̱k kɛ tëk. Duɔ̱ɔ̱p min bi ka̱m kɔm bakɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛn cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn bi nɛy bo̱th rɛy liɛŋda kɛ ruaacni ku ti̱ti̱. Kä bi yiëëdu min thuɔ̱k bi ɛ lath rɛyda kɛ ɣöö bakɔ ka̱m ti̱i̱t. Kä ti diaal ti bakɔ liŋ ti. Kä thiec nɛy bä kɛ kui̱ cuckä. Tin diaal tin cuc kä kɔ lä nɛy kɛ tet kädu Kuäär kɛ ɣöö bikɔ luäk thi̱n. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin jat dhockiɛn. Ce̱tkɛ nyimanda mɛ ca gatdɛ wuc nhiamdɛ mɔ kä Yuta. Inyapä nɔɔŋ. Ɛn Kuoth cak bum lɔcdɛ. Cäŋ ca bi naŋ tetkädɛ gua̱n jiäkni kɛ dup jiäkni tin cɛ rialikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nɛy diaal in tekɛ juath duël wal ɛmɛni cieŋ nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani moc pual pual. Bo̱th nɛy Kuäär kɛ ni̱n ti kɛ ni̱n ti bɛc bɛc. Ɛn i̱ jak ni kɔ kä cuŋ bum nhiamdu. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ kɛ dueer diaal tin lät nɛy kɛ ji̱. Thil cäŋ kɛl mi wä ba. Rɛy dak kä pakä ti rɛydu thiec nɛy ti diaal ti Yecu Kuäär mi di. Ɛnɔ. Min banɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Yecu jɛ lar ɛn ɣöö ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p. Kä ɣän thuɔ̱k, kä ɣän tëk. Thil ram mi dee wä kä Kuoth ɛ cɛ bä kɛ jɛ. Riet ca lar wanɛ mɛ. Ya tëëkɛ thiec mi dee kɔn thiec rɔ. Manɛ kulɛ kɔn kuɛn kä ciökä 14 bɛth 5. Kɛnɛ bɛth 6. Ciökä 14 kä Jɔ̱ɔ̱n bɛth 5 kɛnɛ bɛth 6. Ruac kɛ Yecu mi wanɛ mɛ min ci tok ni kä bɛth 1. ruacɛ bumɛ ni jaakɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in bi jiɛɛn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bum in ci bum kɛ cɛ kɛ lar ɣöö cuayɛ diɛɛr. Ya, mi dee kɔn diaal lat bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö mi jiɛc rɛy nɛɛni ku. Kä wi̱i̱ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ cikɛ bi mal nɛn thi̱n kä ci kɛn bi mal nɛn. Kä beny kɛ rɛy riɛkni ti ŋuan. Ya, dee ben nhial kɛ riet mi ce̱tkɛ riet i̱ ci ben nhial kɛ Yecu. Nin wä Yecu kɛ kui̱dɛ cɛ ben piny kɛ wä bɛ lat kɛn kä ben thuk. Kɛ wä cɛ jɛ thuk cɛ lɛ jiɛɛn, go̱o̱rɛ jiɛɛn kɛ wä bɛ wä nhial. Cɛ nyuɔth jaakɛ jɔc. Kä cɛ kɛ lar tɔ diaal dee kɛn kɛ guic tɔ dee kɛn kɛ thiec. Cɛ lar i̱ wëë kɛ wä bɛ gua̱a̱th wä rialikä kɛ kui̱dan. Kä mi cɛ gua̱a̱th rialikä bɛ luny jɔk kɛ wä bɛ kɔn kulɛ bɛ naŋ. A jɛn min ci Kuäär Yecu cɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ lat. Cɛ kɛ cuɔp kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ jɛ bɔ jɛn i̱ bi kɔn wäkɛ jɛ i̱ bi kɔn a ŋa̱c. Jɛn kulɛ ben kɛ Thomas kɛ thiec ɔ. Kɛ ɣöö cakɛ duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ ji̱ cakɛ jɛ dee ŋa̱c. Thiec mi dee kɔn diaal, thiec mi dee kɔn kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu. Kɛ gua̱a̱th i̱ tëë kɛɛl kɛ Thomas. Kɛ ɣöö mi ci wä mi tëëkɛ ram mi jiök in ɣöö bi lɔ ben kɔɔrä. Di jiök cien duɔ̱ɔ̱p bɛ ŋa̱c. Run ɣöö ɛn dup tin jäl, dup ti jäl kɛ Yecu in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ kɛn dup tin go̱o̱rɛ bi jal kɛ kɔn bä. Kä duɔ̱ɔ̱p ëë wä jɛy kɛ jɛ mëë wä kɛ jɛ nhial bä, jɛn duɔ̱ɔ̱p in bi jiɛɛn kɛ kɔn bä gua̱a̱th in wëë luny jɔk wä kɔn nhial kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Wä dan kɛ Kuoth. Ɛn ca thiec dan in dee kɔn thiec, ca thiec. A dämandan ni Thomas kiɛ ŋi̱i̱cdan kiɛ pastor an. Riet i̱ ci Yecu jɛ ben lath piny wanɛ mɛ cɛ lar i̱ ɣän duɔ̱ɔ̱p ɣän thuɔ̱k kɛ ɣän tëk. Thilɛ ram mi dee wä kä Kuoth nhial ɛ cɛ bä kä ɣä. Ya banɛ kɛ ku guic kɛn te ca lar wanɛ mɛ, but banɛ ka̱n duɔ̱ɔ̱p kärɔa, a jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi kui̱ raan a dee raan a go̱o̱r ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ naath min wä naath thi̱n kɛ jɛ la a go̱o̱r ɛ bɛ ŋa̱c. Yecu ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ kɔn kä Kuoth. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɔn luɔc maar kä kɛ Kuoth ɛ ci ma Yecu Kritho. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɔn ka̱n, dee kɔn kɛn kä duer kiɛ dee kɔn kɛn kä lia̱a̱ ɛ ci ma Yecu Kritho. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee wä kɛ kɔn ro̱o̱ nhial gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n ɛ ci Yecu Kritho. Rut ni wä Yecu Kritho. A jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛn kä min ci Kuoth rialikä min ba kɔn kɛn kä dueer kɛnɛ lia̱a̱ kɛ jɛ. Kä jɛn ram min ci cu dui̱rkä min bi kɔn kɔc lɔaac jɛ kɛ jɛ nhiam Kuɔth kɛ riɛmdɛ. Jɛn ram min ciɛ lat. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ a jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛn kä min bi kɔn cop kɛ jɛ ro̱o̱ nhial. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bi kɔn cop kɛ jɛ ro̱o̱ nhial. Ɛn ni Kuääran ni Yecu Kritho mi ca pua̱t jiaath kɛ kui̱ dueeri kɔn. Jɛ ram mi ci Kuoth rialikä kɛ wä bɛ kɔn luɔc maar kä kɛ Kuoth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ci jiääk i̱ Yecu jɛ rialikä kɛ wä bɛ gɔaa kɛ kui̱ liɛpdɛ. Banɛ cop kä Kuoth kɛ jɛ kɔn diaal kä ŋa̱th. Ɛn ni mi thɔɔl kɔn ŋa̱th in ci Yecu jɛ lath piny. Kɛ ca pɛl dueeri nhɔk kä Kuoth. Ɛn ni mi ci kɔn thɔl rɛy tëëkä mi ti kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn dee kɔn pin min ci Kuoth ɛ lar ɔ kiɛ min ci Yecu jɛ lar i̱ banɛ lat. Wanɛ mɛ Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱pdan kɛ Kuoth. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in ca rialikä kɛ Yecu banɛ jɛ jek kɛ ŋa̱th in wädan ro̱o̱l nhial. Yecu bo̱th min wëë la̱t kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn min banɛ wä jek bɛ kulɛ luny jɔk kɛ wä bɛ kɔn bɛ naŋ thi̱n. Banɛ wä kä kath rɛwdɛ. Kath rɛwdɛ wanɛ mɛ min cɛ lar kɔn. Ɛ wänɛ. Mani kun kä jɛn ciök 14 bäth 7 a wä kä 11. Cɛ lar inɛ mi ci yɛn ɛ ŋäc dee yɛn gua̱a̱r cu ŋa̱c bä. Mi ci yɛn ɛ ŋa̱c dee yɛn gua̱a̱r cu ŋa̱c bä. Kä ɛn täämɛ, ɛ täämɛ ni ɛn täämɛ. Ŋäc yɛn ɛ, ŋäc yɛn ɛ. Kä cia jɛ nɛn. Ɛn ɛmɛ. Ɛ thiec ca thiec ɛ Pilip kä ciök kä bäth 8. Kɛ ɣöö te Yecu kɛɛl kɛ kɛ ni kɛ gua̱a̱th ëë ti tɔ̱ mɛth thi̱n. Ci tɔ̱ mɛth ɛ go̱r ɛn ɣöö nɛn, ci tɔ̱ mɛth ɛ lar ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p, thilɛ gua̱a̱th mi bakɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ ji̱. Lot ɛn ɣöö ci Yecu jɛ ben thuk, cuɔp kɛ riet ɛmɛ. Ɛn ɣöö ram mi ŋäcɛ bɛ Kuoth dhil ŋa̱c in la gua̱n. Kä kɛ gua̱a̱th ëë te Yecu kɛɛl kɛ kɛ. Mi canɛ Yecu nɛn, lot ni ɣöö canɛ ca Kuoth nɛn ɛ kɛn. Kɛ thuɔ̱k cäŋ cikɛ puɔ̱ny Kuɔth, cäŋ kɛn kɛ puɔ̱ny Kuɔth nɛn. Cikɛ mi la Kuoth a lar ci kɛn ɛ liŋ. Kä puɔ̱ny Kuɔth dee kɛn ni go̱rɔ. Dee kɛn nɛn ci ni kɛ nɛn cikɛ Yecu nɛn kɛ jɛ. Lunu mi te Yecu kɛɛl kɛ gua̱a̱th i̱ dan. Lunu tekɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Thilɛ dee kam Yecu kɛnɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ca Yecu jɛ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bɛ wä ben kɛn bɛ wä luɔc maar kä kɛ Kuoth. Ɛn ca kɔn luɔc maar kä ɛ Kuoth kɛ Kuääran ni Yecu kä Kɛndan ni Yecu Kritho. Bɛth in bädäkdiɛn ci thiec in tɔ̱diɛn ben inɛ ce̱tkɛ thiec i̱ ca thiec, ɛ Thomas. Kä cu Pilip ɛ jiök i̱, Kuäär, nyuuth kɔ guur kä bi lo̱c kɔ cu ro̱ŋ. Kä cu Yecu jɛ jiök i̱, ci jäny, cä jäny kɛɛl kɛ yɛ, cä jäny kɛ yɛ kɛɛl kä ŋotɛ kui̱ci ɣä Pilip. Ram mi ciɛ nɛn cɛ gua̱a̱r nɛn bä. Kä ɛŋu deri jɛ lar ɔ i̱ nyuuth kɔ guur ɔ? Ci jɛ ŋäth ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ gua̱a̱r. Kä te gua̱a̱r kɛɛl kɛ ɣä. Kä rieet ti la, ti cä lat yɛ ti. Ca kɛ lat. Cikɛ lat ɛn. Ɛ gua̱a̱r in te rɛydä. Lätkɛ mɔ. Ŋotɛ ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ rɛy gua̱a̱r kä te gua̱a̱r rɛydä. Kiɛ ŋa̱thɛ kɛ kui̱ lätni pa̱nykiɛn. Ya, mi ci kɔn liŋ wanɛ mɛ. Ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö ɛn thiec ca thiec, ca wee ci thiec mi ro̱ŋ gɔaa. Ɛn ni ci dee ro̱ŋ kɛ jɛ gɔaa. Ca wee thiec Pilip kɛ ɣöö dee nyuɔ̱th Kuoth ɛ Yecu. Ca wee ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee raan ɛ thiec. Kɛ ŋu nɛ ca dee thiec kɛ jɛ mɔ? Ya, mi thiec, mi tim kɔn mëë ci Muthɛ Kuoth thiec kɛ jɛ ɣöö dee Kuoth ɛ nyuɔthɛ. Cɛ jiök ni ɣöö ci ram mi gua̱n dueeri cɛ dee tëk mi cɛ ɛ nɛn. Ɛ jɛn bä ca lar kä message wanɛ mɛ, kä passage wanɛ mɛ ɛn ɣöö no sinful human can do and live. Thilɛ ram mi gua̱n dueeri mi dee Kuoth nɛn kä dee tëk. Lun ɣöö ciɛ thiec mi dee kɔn ɛ thiec ɛn ɣöö dee kɔn raan jiök bi nyuɔ̱th kɛ Kuoth. Thiec kɔn Yecu. Kɛ ɣöö ni ram kɛ Kuoth, ni ram mi gua̱n dueeri kɛ Kuoth cɛ dee tëk. Ɛ jɛn mi car kɛ ɣöö ni ca thiec ci mi ro̱ŋ kɛ Pilip kɛ ɣöö dee nyuɔth Kuoth Yecu. Kɛ ɣöö lät tëë ci Yecu kä la̱t. Dee kɛ ŋa̱c kɛ lät ti ci Yecu kä lät kɛ luaŋdɛ, lät kɛ luaŋ Kuɔth. Cäŋ ci Muthɛ jɔk Kuɔth ɔ nɛn lɛɛr kɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth. Mëë ku gaat Israel dual kɛ buɔy nhiamdɛ. Ɛn ciɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee kɔn thiec kɔn nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti̱ti̱. Ɛn ɣöö Kuoth nyunh rɔ kɔ. Kuoth bɛ la̱th ni ciaŋ yieekädɛ rɛydan mi bi ciaŋdan kulɛ wä. Wä jakä ri̱t kɔn rɔ kä ti diaal tin pen kɔn ɣöö dee kɔn ciaŋ Kuoth jek. Ɛn mi cieŋ Yecu kɛɛl kɛ kɔn rɛy ŋäthkä. Ya lut ni ɣöö rɛy ŋäthkädan mɔ ram mi cieŋ rɛydan ɛ jɛn Yecu Kritho kä jɛn Kuoth. Cieŋ kɛ rɛydan kɛ ŋa? Cieŋ kɛ rɛydan kɛ Yiëë. I̱ ci Kuoth lar bɛ kam kɔn la cu. Ɛ jɛn tëk ɛn te kɔn thi̱n tëk buɔ̱ŋ ti bi kɔn kɛ kuɛn. Ya, bok nhiam min bi kɔn kɛ kuɛn. Cäŋ kɔn ban kɛ bi kɔn kɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ji̱ Israel ciök 33. Bäth 17. Min ca lar kɔn. Kä cu Kuoth Muthɛ jiök i̱, nɛmɛ la ti mi pa̱ny. Ɣän bä lat kɛ min ci gɔɔy lɔaacdä jek. Ŋa̱cä ji̱ kɛ ciötdu. Bäth 19diɛn, bäth 18diɛn. Cu Muthɛ wee ɣän laŋä ni ji̱ anɛn ɛ buay pua̱nydu. Kä cuɛ wee ɣän bä gɔɔydä kɛɛliw jakä jɔc nhiamdu. Kä bä ciötdä ni Kuoth Nhial nyoth nhiamdu. Bi lɔcdä gɔaa kɛ ram mi cä in cä jek i̱ bä nyuɔth gɔɔy lɔaacdä. Kä bi lɔcdä kɔc kɛ ram in cä jek i̱ bä nyuɔth kɔc lɔaacdä. Kä bäth 6diɛn, cuɛ Muthɛ ku jiök i̱ ji̱n ci nhiamdä dee guic kɛ ɣöö thil ram mi dee puɔ̱nydä nɛn a bɛ ŋot tëkä. Kä cuɛ ni wee nɛnɛ bir cuŋ ni gekä wanɛ mɛ wi̱i̱ pa̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th in jɔc kɛ gɔɔy puɔ̱nydä nhiamdu, ɣän bi cuɔt ɣötä pa̱a̱m. Kä bi kum kɛ tetdä. Amäni räthdä inɔ bä tetdä cu woc, bi cu nɛn ni jɔkdä, kä ci nhiamdä bi lɛ nɛn. A jɛ min ci tuɔɔk ɛn ɛmɛ kä thiec yɛ ci thiec kɛ Pilip. Thil ram mi dee tëk, mi dee Kuoth nɛn. Ɛn ram mi ci Kuoth tekɛ kɔc lɔaac kɛ jɛ, ce̱tkɛ mëë cɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ thiec Moses. Kɛnɛ Kuoth nhiamdɛ nɛn, luɔ̱kɛ lɔ nɛn ni jɔk Kuoth. Kɛ ɣöö ca cuɔt rɛy kɔk kɛ pa̱a̱m mi ca wi̱cdɛ kum ɛ Kuoth kɛ tetdɛ. Ɛ gua̱a̱th ëë ci Kuoth ɛ cɛ jɔkdɛ lɔ nɛn. Ɛ jɛ mëë cia gɔɔy puɔ̱ny kä mi di̱i̱t nhiam Moses. Ɛ bar na rɔ kɛ jɛ. Cu nhiamdɛ kuli yiɛn kɛ bi̱i̱. Kɛ ɣöö ci naar bä bar. Kä bäth 18diɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bäth 18. Kɔn kɛ kulɛ diɛny kɛɛl. Min cɛ lar inɛ. Ɣän cä yɛ bä ba̱ny piny. No, cä bä. Ala hada. Thilɛ ram mi ci Kuoth mɛ nɛn, ani gat Kuoth in kɛl kärɔa, in te lɔɔc gua̱n ni Kuoth mi cu jɛ jakä ŋa̱ckɛ. Ni kä göök ci tha̱a̱ŋdiɛn Kuoth nɛn, kä nɛn kɛnɛ kɛ nyuuŋni kɛnɛ la̱ŋ kɛnɛ la̱a̱k. Ci kɛnɛ nɛn ce̱tkɛ mi dee raan raan guic, ce̱tkɛ guic yɛ guic jaak Yecu nhiamdiɛn. Ɛn kuäran ni Kuoth, bɛ rɔ nyuɔ̱th kɔn kɛ yiëë. Bɛ rɔ nyuɔ̱th kɔn kɛ dup kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi nɛn kɔn ɛ kɛn puɔ̱nyɛ tekɛ kɔn ɛ. Ɛ cäŋ ɛ jɛn jääk nhial. Dee kɔn tɛɛth ce̱tkɛ ni ti ci li̱w. Kɛ ɣöö ci kɔn bi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɔn ɛ ŋa̱c kä Daniel kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣɔn ɣöö dee jääk pal bä. But ca jiök ɛ ɣän lɛɛth kɛ ji̱ kɛɛl. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee lat. Mi jakä kɔn kä jaak Kuɔth kɛ ɣöö tëë ti bi kɛn kɛ ben nyuɔ̱th kɔn. Ci kɛn bä kɛ ɣöö banɛ ben pal kɛ. Ko kɛ nɛy ti pal kɛ Kuoth kɛ kɔn kɛɛl ro̱l nhial. Gua̱a̱th in wä ciaŋ tëëkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thuɔ̱k kɛ bi Yecu ben. Bi nɛɛkɛ diaal tin ŋa̱thkɛ jɛ tin ci li̱w kɛnɛ tin tëk cop ro̱l nhial. Bikɛ wä la̱t ni la̱t kɛl mi ce̱tkɛ mɔ lɛt jaak mɔ. Ro̱l nhial. Thil ram mi bi wä tekɛ la̱t go̱lkä mi gua̱c. Kɛ la̱t kɛ ro̱l nhial. Ni gua̱ndan ni Kuoth. Cɛ kɔn ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ cɛ ka̱m kɔnɛ. Ɛ jɛn min banɛ liŋ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Kuäran ni Yecu. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛn kä dan kä duer kɛnɛ lia̱a̱ min wä kɛ kɔn kä Kuoth. Kuäran ni Yecu a jɛn ram min a jɛn duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ kɔn ro̱l nhial. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi banɛ cop kɛ jɛ ro̱l nhial. A jɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p kä thuɔ̱k kɛ tëk. Ɛn thuɔ̱k kɛnɛ tëk. Kɛn gua̱th ti banɛ kɛ liŋ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn kä ram in bi kɔn lɛ ŋi̱eec kɛ kɛ. Banɛ liŋ ni ɛn guɛy duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ kɔn kä Kuoth ɛn walɛ. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kɛn kɔn a Kuoth kä cɛ kɔn luɔc maar kä kɛ jɛ. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ɛn bi cop kɔn diaal kä Kritho. Ni bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy liŋdan kɛ nɛ math ti jɛ tɔt ca kam kɔnɛ. A gua̱ndan ni Kuoth. Ɛn ni banɛ laŋ. A jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny ca kɛ bar amɛn gua̱th lony kä pi̱i̱ni. Kɛnɛ iloc tɛth mi di̱i̱t Kuäär kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p pä ci rialikä mi kɛ kui̱da. Kä duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ ben ala baŋ kä kɛnɛ ben ala jääk nhial. Ci nööŋ ala Kuoth ala Gatdu ni Yecu Kritho mi cak ŋɔaani diaal kɛ jɛ. Ko bɛ nɛy bɛ naŋ kä ji̱ jɛ duɔ̱ɔ̱p in bakɛ cop kudu kɛ jɛ. Kä jɛ duɔ̱ɔ̱p in bikɛ kɛn kä duer kɛnɛ lia̱a̱. Kuoth ci nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny ko ci duɔ̱ɔ̱p in bɛ rialikä kɛ kui̱da. Rem ŋa̱thda kä rem nhökda kɛ ji̱ ciaŋ ko bakɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy thuk kä mi ci nyuɔ̱th kɔmɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Bo̱th nɛy rɛy tekä mi ci kɛ ciöl thi̱n rɛy Yecu Kritho. Puɔth nɛy ku diaal tin tekɛ duaali moc kɛ puɔl pua̱ny mi ro̱ŋ. Kä naath diaal tin jak lo̱ckiɛn kɛ kui̱ rik ni wa̱a̱ diaal tin tuɔɔk thil cäŋ kɛl mi wä pa̱a̱m. Kuäärä ni bum kɛ. A kä tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in wanɛ mɛ. A kä ŋäc jɛ bi gua̱a̱th ben. Bi nyin jiɛth kä lɔaac diaal ti bikɛ tekɛ pek. Kä bikɛ cop gua̱a̱th mi ci ri jal lɔaac. Kɛnɛ bɛc bɛc diaal ti bi nyɔk mi nɛn kɛn kɛ. Ɛn bo̱th nɛy rɛy thaani wäär kä ti ci kɛ no̱o̱ŋ thi̱n ti kɛ luaŋ bum kädu. Yop kɔ thi̱n ce̱tkɛ mi ci kɔ yop rɛy puɔy kä kɛɛliw. Käm nɛy liak kuäär kä käm nɛy puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. A puɔth tekɛ ciötdu mi gɛy naath thi̱n nɛy ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔ.